Dära thuɔ̱k ɛ puc ɛ ɣöö yɛ la̱a̱t diaal tin te kɔɔr wut kɛ mi la cɔal kɛ Thäŋ Kuec Jɔ̱ɔ̱rɔm. Dhɔr mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ. Yɛ la̱a̱t diaal tin te ɣa̱c yɛr kä Nuäär zone yɛn diaal. Cia jɛ rialikä puc ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn bia ti jiäk la̱t kɔɔr thäl, kɔɔr wut kɛ mi la cɔal kɛ Thäŋ Kuec Jɔ̱ɔ̱rɔm. Kɛ ɣöö tämɛ Thäŋ Kuec kɛn ɛ ciöt kɛn ɛ Thäl Pɛlɛ kɛn diaal cät yɔ, ɛ kɛn ɛ my apology. Ɛn ɛ my apology cät ɛ cɔl ɛ Thäl Pɛ. Ɛn ɣöö yɛ la̱a̱t diaal tin ca ɣa̱c yɛr ɛ Thäŋ Kuec Jɔ̱ɔ̱rɔm. Wä yɛn business nikun tin nyiir yɛn tha̱a̱ŋ nath kɛ kɛ wä yɛn kɛ ran bia̱a̱ny wut kɛ mi la cɔal kɛ Thäŋ Kuec Jɔ̱ɔ̱rɔm. As the deputy governor kä region. A yɔ mɛ cia na yan, mɛ cia na yan, mɛ cia na yan ɔ. Bi di̱t diaal bikɛ kulɛ jiɛɛn wä na kä Thäŋ Kuec Jɔ̱ɔ̱rɔm. Gat Jɔ̱ɔ̱rɔm ɛ aŋu ci tuɔɔk ɔ kä ŋu gari. Ɛ ca gar kuɔth yɛn, ca nyɛ bɛl yɛn, ca ŋu ca lɛl ti kɛ ŋäc thi̱n. Na Thäŋ Kuec ɛ wee thilɛ mɛ ŋa̱c ɛ thi̱n. Okay, kä mi thilɛ mɛ ŋäc ɛ thi̱n cɔ nyaatdɛ. A thilɛ mɛ ŋäc ɛ thi̱n kä lɛ di̱t diaal ɛ bä kä ji̱. Ɛn ram ca gatdɛ yɛn bɛ ben kä ji̱. Bɛ ben jɔɔc ɛ wä thilɛ ji̱ ŋäc thi̱n. Wa kä käp according to the hatred of those group. Tin ci kula ɣa̱c yɛr wa nyiriɛn wä kɛnɛ duɔ̱c nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ciötdu. Kɛ wä mɛ lɛt kɛn ti jiäk ɛ ti ŋäc kɛn ɛ ba wä bɛl i̱ puɔ̱nydu ji̱ Thäŋ Kuec Jɔ̱ɔ̱rɔm. Ti diaal ɛ ti te la̱thkɛ puɔ̱nydu ti la̱thkɛ kä puɔ̱nydu kɛ ɣöö cia bi̱i̱ kä public, bi public bi la̱r mɛn daan ɛn keny ni la̱t kɛ mɛn ci la̱t. Mi ci na ku ben kä ji̱ ɛ ca ji̱ jiök i̱ Thäŋ Kuec i̱ ca gaat i̱ ca kɛ yɛn kä ciɛ la̱r nɛnɛ ɛ kuec ɛ luɔtdɛ. Kɛ nɛy ti yan kɛ na tɔ̱ cikɛ dee ciöl duɔl Thäŋ Lɛl kɛ la wi̱c ciöl duɔl i̱ run kiɛ muɔlä. Kɛ wä bi tekɛ kulu ɛŋu yan kɛ naath ɔ. Ɛŋu nak kɛ naath ɔ. Ɛŋu wä nakä kat calɛ kɛ jɛmɔ. Lakin tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ lät cɔ nyaatdä cɔ nyaa juɔk. Thäŋ Kuec Jɔ̱ɔ̱rɔm ruam nyaa kua̱r mi cikɛ lät rɛy leadership kädu. Yes, te diaal ɛ tɔ̱ bakä wä la̱th wi̱i̱du. Kɛ ɣöö ji̱ la kuäär mi te nhiamdiɛn ɔ, ɛ ji̱ la deputy governor. Nööŋkɛ ji̱ kä Nuäär zone, gat diaal ti lät kä Nuäär zone. They must follow the policy ɛ lät kɛ ji̱. Ba ŋuɔ̱t ti la yian kɛ na ram ci duɔ̱ɔ̱r dui̱r ɛ police ɛ wildlife ɛ fire brigadier ɛ dec. Tin diaal ti kɔn policy duŋ Ethiopia kiɛ policy duŋ region kä Gambɛlɛ. Jaakɛ jɛ. Ɣän puɔ̱nydä mi nyiɛɛr ɛ gat kuɔth kä nyiɛɛr ɛ nyɛ bɛɛl kä ci ŋäk a yɛr ɛ la police commissioner, ci ŋäk a yɛr ɛ la police captain. Bä kulɛ wä yiɛn. Wa nyɛ bɛɛl kɛnɛ gat kuɔth wa kɛ yiɛn kä thilɛ kɛ case. Thilɛ case mi ya̱ŋ ɛ bä. But nyiɛɛrɛ kä thuk duëëliɛn kä ciɛ ca̱a̱ny, thuk duëëliɛn kä ciɛ nyɛ ja̱a̱ni, thuk duëëliɛn kä ciɛ rɛŋ, thuk duëëliɛn kä thiäŋ baar, thiäŋ ciɛn ta̱a̱r. As well as Gaaguaŋ, as well as Gaajiök, as well as Lɔw, as well as Pow, as well as Bentiu. Tɔ diaal a tɔ ba kä wä bɛl wi̱i̱du. Kɛ wä kɛn perpetuate diaal a ti tɔ kua Gambɛlɛ yar ti yar kɛ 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 ciötdu. A jɛn ku ŋuak diaal kukɛ lɛ wä kä ji̱ ma ji̱n Tha̱a̱ŋ Kuey kua ji̱ lɛ bɛl kɛ kɛ. A ɣöö di ci ruac cɛ nyaatdä. Ci ruac. Tin jiäk diaal tin ca lat mi wä pak ci ruac a la thuɔ̱k. Yes. A jɛn ci riɛk a di̱t ɛmɛ no̱o̱ŋä a wä ba dec ba jɛ order wä ciɛ muɔɔri ti la cɔal kɛ nuɔɔri kä Makɔt ni waandu wa kä näk kä thilɛ mi laar rɛydɛ. Mi thilɛ mi lar rɛydɛ, a cäŋ thilɛ mi ci mi lar kä nyin ku diaal diaal a ji̱n a ti kuäär kɛ ni mëë tuuk i̱ kuäär 8 years ago. Nɛ mɛ dee duɔl lar thi̱n Tha̱a̱ŋ Kuey. Näk nɛɛni la cɔal kɛ ciɛ rɛŋ ti kä ciɛ muɔɔri tin kua ilɛ kuany kɛ ciötdiɛn kä Nuäär zone dee duɔl lar thi̱n ruam nyakuar. Dee duɔl lar thi̱n. A kä kua pɛl kɛn ti diaal lɛt ci wä. But nɛmɛ dee duɔl lar thi̱n. A wä wa ciɛ muɔɔri wa kä luɔ̱ny dec. Kɛ kiɛth mi kui̱ci luɔtdɛ. Kä ba kä näk ma ɣɔ̱k ma jiök ma mɛn ma gaat. Kä kɛn ti kɛ nueeri nakä kä rɛy bathni nakä kä rɛy caari Ethiopia. Ɛn ku la kuäär rɛydɛ kä region Gambɛl. A wur mi la cɔal kɛ Wumɔt. Wumɔt a tämɛ cɛ insist a la wä cɛ bɛr diaal cɛ kɛ lath kä high level wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö rial ɛn yio̱w wä kä nueeri bä liɛl yɛn ŋɔth thamam. Ka ma ka̱n ni juɔc raar a kumɛ Ethiopia. Bä nɛ kɔn diaal tɛ ca näk ni ka Akoba ni kɛ 1930. Nɛ kɔn diaal tɛ ca näk ni Tharadɔŋ ni kɛ 1940. Inɔ ɛ nueeri juc ɛ ca juc kɔn ca rik ni kä piny calɛ ɛ jɛn canɛ bɛ ɛn abɛ dhɔr mi la cɔal kɛ Ethiopia. Ɛ tämɛ mi ci ɣän ɛ kuäär kɛ gua̱t duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kä region ɛ. Ɛ region diaal cakɛ kä power ɛ prime minister ɛ constitution duŋ Ethiopia. Biakɛ nööŋ ni yio̱w la bärɔw rɔɔda loc kärɛw kɛ juɔk kɛ 500. Ba kä wä ka̱m ga̱a̱c in a terrorist organization. Bikɛ thɔr biɛli tin jäl kɛ nuääri wä kɛ kä Yitäŋ ba kä wä näk. Tin wä kuäär gäŋ ba kä wä näk. Tin wä nikä ba kä wä näk. Rɛy caari Ethiopia kɛ ɣöö ci Wumɔt a lar ɛ liɛliɛn ŋuathä Tha̱a̱ŋ Kuey ɛmɛ thilɛ mi la larɛ. Okay, thilɛ mi la larɛ. Kɛ ɣöö tämɛ la ɣän ɛ jiökni jɛ Thäk Kuey, kuäär a la jɛ diaal yarkɛ Nuääri kulɛ tɔ̱ gat ma lueekä ila Thäk Kuey cua bit. Of course ci biɛt ram Nyakuar. Ci biɛt Thäk Kuey. A jɛn kuël a tiɛth a cuɛtdan ta̱a̱ pa̱ny a la ɣöö bɛ yiëk tekɛ solution a duŋ region Gambɛl. Bɛ tekɛ solution. Cäŋ ti yɛn kɛ politic mi te rɛydun yɛn gaat Nuääri diaal tɔ̱tɔ̱ te tekä Gambɛl tɔ̱. Di yɛn waŋdu la dɛl guɛc kɛ jɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ bɛ puɔ̱nydu cop ruam Nyakuar. Yɛn ɛ wut mi la cal kä wä muɔt. Kɛn duɔ̱ɔ̱r puɔ̱ny ran kɔn cop ni wal nɛ jɔak ɛmɛ bɛ pua̱nykun da̱a̱r bɛ kɛ cop. A wä ca innocent gaat ca kä wä näk. Innocent gaat. Citizen Ethiopia. Wa kä näk kɛ dec Ethiopia. Kä thilɛ kɛ tɛr. Kä ca rɔ puɔm ni jiäk ca jɛ wä thöp ɛ wut mi la cual kä wä muɔt. Inɛ nɛ dec ni wä kɛ wä kɛ luäŋ ni Nuääri kɛ jäpɛ mi ci ben. Kä thilɛ jäpɛ mi ca liɛl ni man jɛ piny. Nɔmɔ kä ruaadɛ. Thil liɛl piny ran. Thil liɛl piny. Rɛwdɛ bä dära ɣöö ɛn dho̱l ɛ dan dee ci diit diaal te kɔn cak. Dho̱l bɛrɛ dan dee ci kɔn kɛt kɔn diaal kɔn Nuääri. Cäŋ ni mëë cäŋ a wä mention thi̱n cɛ Gatluak Buɔ̱m Pal mention cɛ wut mi la cɔal kɛ Gatluak Yaŋ cɛ mention thi̱n kɛnɛ rɔ̱. But cɛ kɔn diaal bap anyway. Cɛ kɔn diaal bap bia lac kɛɛl bä yɛn Nuääri. Mi lun wä cɛ kɔn diaal bap. Ŋäcni jɛ ci te jɔr thi̱n. Okay, kä dho̱l ɛ dan ɛ kui̱c ɛ la loc. Dho̱l Nuääri mëë ku tuar la loc. A tämɛ wa dho̱l Nuääri ɛmɔ nakä jɛ ɛ Nuääri. Ca Nuääri a yɛr kɔɔrä nakä jɛ. A wa ci dho̱l rɔɔdɛ bar dee wec a tämɛ pa̱ny. Ca jɛ joc ɛ kɔn kärɔ̱ kɔn Nuääri. Can you see the sad history of this? Ca duec mɛn ca duec ci Kuoth ɛ luäk cɛ kään. A tämɛ mɛ cɛ wee wee duel walɔ. La guɔ̱ɔ̱r kɛ ni jɛ, guɔ̱ɔ̱r kɛ ni jɛ, guɔ̱ɔ̱r kɛ ni jɛ kɛ ba ja̱cni ti ca jur kɛ mɛc kɛnɛ ti ci kɛ kɛn ni kɛ bo̱o̱tuni. Ɛn ben ci dho̱l thil cɔc ci ciɛ mani ci kɛn ɛ ja puɔ̱t kɛ jɛ. Kä nɛy ti kɔn ti guer kɛ dho̱l kɛ gaat Nuääri ti ce̱tkɛ ji̱ ti ce̱tkɛ ɣä. I̱ ɛŋu loc jɛ di̱t ɛmɔ mɛ ca kɛt dɔ ɛ bɛr, ɛŋu loc jɛ jɛ mɔ ɛ bikɛ kueth, ɛŋu la riɛkdu mɔ? Okay, derɛ ŋu lɛl? Ɛŋu dee panan ɛ lɛl ɔ? Derɛ a jɛn ko̱r ɛmɛ derɛ tɛr bɔ. Ciɛ mɔ tɛr gat nyadan ɛmɔ, gat nya bɛr ɛmɔ ciɛ mɔ tɛr ɛ ko̱r ɛmɔ. Tɛr ɛ ko̱r ɛ gat nya bɛr ɛ cia mal ɛmɔ. Tɛr ɛ ko̱r ɛ kueth ɛ kɔn kɔn diaal. Derɛ a duer mi cɛ tekɛ panan wut Nuäärä kɛl mi ci rɔɔdɛ lɛ jiɛc lɛl ɛ bär ɛmɔ diit kɛ la loc derɛ a duer. Derɛ a duer dho̱l ɛmɔ tɛmɛ nakä jɛ. Ɛ mi kui̱c yɛ bä ji̱ Thäk Kui̱c Jɔrɔm i̱ dho̱l ɛmɔ i̱ ɣän ɛ mi wa ji̱ wä thiec biɛ lar i̱ kui̱c yɛ. Ŋot ɛ bɛ ce̱tkɛ tëë diaal te la wi̱i̱ kui̱c yɛ kä la̱t kɛ kɛ. Kä you are not calling the meeting. Kä you are not come to the public and tell them ti lät yɛn kɛ yɛn kua̱r diaal te kɔɔr kɛ dueer. Ɛŋu lɛ yɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ lät dɔ kä thilɛ sabab mi yian kɛ na. Nɛmɔ ba jɛ ka̱n kä tin diaal tin ci wä ba̱a̱y. Mäni mɛ cɛ cop kä wä ba Nuäärä ba kä wä näk gua̱a̱k kɛl ɔ kä ba kɔn. Kɛn yɛ guici. So mi cia dho̱l ɛ tɔt ɛmɔ mi cia joc ɛ yɛn yɛn Nuääri ɛ cia jɛ juɔc raar. Kä rɔɔdun cia jɛ joc ɛ la thuɔ̱k kɛ ɣöö cɛ bɛr kɛt. Mëë cia duec ci Kuoth ɛ luäk cɛ kään ɛ tämɛ cia ku go̱ri jɛ buɔc cuɔrɔni, cia ku go̱ri jɛ lem ciri, cia ku go̱ri jɛ patha wuni kiɛ patha tuni. A la ɣöö näk yɛn ɛ. Näk yɛn dho̱l ɛ tɔt ɛmɔ, dho̱l ɛ yɛn ɛ thɛn ɛmɔ. Gat ciɛ nyɛ ja̱a̱n ɛn ɛmɔ mi lät kä kumɛ kɛ yɛ kɛɛl bä. Ku yɛn ɛ la näk ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan kumɛ. Ɛŋu kɛt i̱ bɛr ɔ? Kiɛ ku yɛn ɛ la näk kä ɣöö nɛ nɛy i̱ ti ɣöö i̱ dɔ̱ŋ i̱ ba yɛ woc ɛ wä muɔt. Kiɛ ɛŋu? Riet ɛmɛ ca lar pan kä jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn Nuääri ɛ kɔn ci Kuoth la bɛl. Ɛ kɔn ci Kuoth la bɛl nyin kɔn diaal cäŋ bikɛ jiääk tekɛ tetdan. Kɛ kɔn yär ciɛɛndan tɔ. Ci Kuoth tɛ cu jiɛɛn. Ciɛ mɔ cia dho̱l ɛmɛ juɔc raar ɛ tämɛ kä Gambɛl ɛ cɛ rɔ bar kɛ ɣöö nakä jɛ i̱ ɛŋu loc ɛ diit gat kä bɛr ɛmɔ, gat nyɛ bɛr ɛmɔ mi ci Nuääri kueth. Ɛŋu dee dho̱l ɛ lɛl ɔ? Ni ɛ kɛn panani diaal a tɔ̱ mi ci li̱el mi manikiɛn bi kɛt a ba diit dho̱l ɛmɔ a ba kä loc ɛ kɛn duŋdiɛn dual. Duŋdiɛn dual. Gambɛl mɛn kɛn bɛr ɛ kulɛ ŋa̱c, ruam Nyakuar. Ma kuanyɛ ji̱ kuäär, kuanyɛ ji̱ la kuäär kä Ethiopia kä Gambɛl ɛmɔ a wä ji̱n Ethiopian citizen. Gambɛl ɛ ci kɔn bi jiɛn thi̱n ruam Nyakuar mi jɛn guic bɛr ɛmɔ. Kä mi guic kɛn yɛ puc ɛ wä mɛ te wä muɔt kɛ power ba genocide mi di̱t ba jɛ la̱t. Wal tekɛ rɛyda a yɔc cäŋ lɛl liɛl ni mal a woc ɛ wä muɔt. No problem. Oh, we are not leaving the Gambɛl. We are the founder of the Gambela region kä Ethiopia. Kä nɛy ben a la slave. Cakɔ fight kɛ Italy. Therefore kɛ kɔn Gambelian, kɛ kɔn Ethiopian, kɛ kɔn part of the 81 tribe kä Ethiopia. Ɛ wee kɔn Nuääri mi la nɛy riɛkda ignore. Kiɛ la nɛy riɛkda ben a dhil ala kɔnɛ. Ɛ jɛn ɛn danɛ ku kɔn diaal a gɛy. Ɛ jɛn ɛ gäi kɔn diaal ruam nyakuar. Ɛ jɛn ɛ gäi kɔn diaal mɛ tekä system dan ɔ ɛ jɛn ci Kuoth kɔn kulɛ luäk kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ can kä Ethiopia kɛ tet ber. Ti lɛ nɛ tet a col liɛl liɛl mɛ dan diöör yɛn wur mi la cɔal kɛ Thok Wath Pal Cay. Diöör yɛn wur mi la cɔal kɛ Wä Päl Luaal. Diöör yɛn wur mi la cɔal kɛ Mak Cuɔl Jowi mɛ ku gua̱ndɔɔl ɔ tekɛ pɛm ɛmɔ. Ma ba moc kɛ waŋ ɔ next month. Kɛ ɣöö päm ɛmɔ ba wä ta̱th ala waŋ kɛl kä rɔaadɛ. Waŋ mi di̱i̱t mi pɛr a raalɛ ni gat a nyal puɔ̱t ma kuëë kɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔ̱ŋ iliɛm. Ciɛ waŋ bikɛ ŋa̱r kɛ cäŋ kä wäl kä pay bädäk. Yio̱w ti kɔn dɔ bi ŋa̱r kɛ kɛ naŋ kä wi̱i̱ pa̱a̱m. Ba ɛ ti tɛk kɛ ba kä wä ɣa̱c yɛr. Ba kä jiɔc ɛnɛ waŋ. Waŋ ɛmɔ ba liɛl nyiman wä nɛnɛ kä Larɛ. Ba liɛl nyiman wä nɛnɛ kä Gambɛl. Waŋ di̱i̱t a pɛr a raalɛ ni gat a nyal puɔ̱t ma kuëë. Bi ber a kulɛ ŋa̱c cieŋ a cieŋda. Wecɛ wecda. Liɛl tokni wecɛ wecda. Liɛl ŋa̱cni wecɛ wecda. Bär bia lac a bia lac bä liɛl lun ŋɔm. Bia lac ö bä liɛl lun ŋɔm. Cia gɔw cia gɔw kɛ ɣöö ti yɛn kɛ kuäär. Yuth yɛn power Ethiopia kɔkɔ. Duŋ päl kɔkɔ yɛ bɛɛn ciɛ cia lac ni thaar ciɛ cia lac ni wal mɛy amɛn ni kɛ tɔt. Riwdun diaal ɛn tɛmɛ dee liɛl lun tɔ kä Wuraŋ, dee liɛl lun tɔ Jɔɔkilɛ, dee liɛl lun tɔ Jɔɔŋilɛ, dee liɛl lun tɔ kä Pecala. Mi cakɔ pakä ka̱n kɛ ben kä Pecala ciɛ cia lac ɛ cia thuɔ̱k. Bakɔ liɛl lun näk bär ta̱a̱mɛ beni. Bia lac ɛ bia lac bä liɛl lun ŋɔm. Bia lac ɛ bä liɛl lun ŋɔm. Bia lac ɛ la lac bär. Bia lac ɛ bia lac bär. Bia lac ɛ bia lac bä liɛl lun ŋɔm. Gambɛlɛ bia ba̱ny piny bakɔ liɛl lun ŋɔm. Yitɛŋ bia ba̱ny piny bakɔ liɛl lun ŋɔm. Yakatɛ bia ba̱ny piny bakɔ liɛl lun ŋɔm. Abuɔl bia ba̱ny piny bakɔ liɛl lun ŋɔm. Bia lac ɛ bia lac bä liɛl lun ŋɔm. Bia lac bär bä liɛl lun ŋɔm. Bia lac ɛ bia lac bä liɛl lun ŋɔm. Bia loc piny lathkä bia loc pun lathkä. Bia lac ɛ bia lac bä liɛl lun ŋɔm. Bia loc mi̱th ga̱cni bia loc mi̱th a liɛl tokni liɛl ŋa̱cni yo mother sucker bär. A bär bia lac. Okay. Duŋ kɛ yɛn wuni la wuni. Aŋu kɛn yɛn buɔ̱mɛ kɛn yɛn buɔ̱mɛ tetdɛ jɔk a dɔ̱ŋ. Cu nɛy lɛl wun juɔc kɛ 1930 kä a dɔ̱ŋ cu yɛn mi wä lak ni kä ji̱ ŋeer. Cua liɛl wun nyɔk ɛ juɔc kä pi bo̱o̱r kɛ kui̱c ɛmi cua yɛ naŋ cua yɛ naŋ cua yɛ wä päl kä jɔk gilɛ. Ciɛ yɛn ɛmɔ mëë ca mɔ bo̱o̱r wä nyɔk ɛmɔ pua̱t kɛ juɔc kɛ 1954. Cua liɛl wun kä wä juɔc ɛ juɔc in di̱i̱t cu yɛn wä lak ni kui̱c pi cal ni kui̱c ɛmi. Wanɛ mɛ ca bä ka̱n ɛ gaa yiök ca kä nööŋ ca kä nööŋ ca kä ka̱m gaa jak la cual kɛ ciɛ rɔ a. Cua bär cua liɛl yɛn kä jɔc cop ɛn wa lak ni kä Yitaŋ ya kädɛ piny mɔ piny mala ɛn piny something kä Makɛr. A tämɛ wa cikɛ puɔ̱t kɛn diaal mëë ca dee jiɛ dan ɛ näk Nuääri. Cikɛ puɔ̱t kɛn diaal ta̱a̱ pa̱ny a bär a wa ka̱n ɛ kä ya kädɛ kɛn a buɔl. Well, ɛ jɛn cia liŋ ɔ. Bia lac ɛ bia lac bä liɛl lun ŋɔm. A buɔl o bia jɛ ba̱ny piny. Ya kädɛ bia jɛ ba̱ny piny. A buɔbɛ bia jɛ ba̱ny piny. Pa̱ny in do̱ bia jɛ ba̱ny piny. Bia lac ɛ bia cän Gambɛlɛ dee lar kɛ ɣöö Gambɛlɛ ci nɛy liɛl a wä kɛ pa̱a̱y ca bi mat kä di̱t ɛmɛ. Wi̱i̱ ti kɔn ti ŋut li̱el nyimuɔɔr cieŋ diɛn rɛydiɛn. A buɔl bia lac. A buɔpɛ bia lac. Ya kädɛ bia lac. Tɔ̱tɔ̱ la ŋot kä Yitaŋ tɔ bia lac. Tɔ̱tɔ̱ kä piny malɛ bia lac. Tɔ̱tɔ̱ kä piny mɔ bia lac. Tɔ̱tɔ̱ kä mala yal kɛ mother idiot. Tëëkɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ lat kɛ thoŋ lat na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ yɛn gaat Nuäärä tɔ̱tɔ̱ mi cia rɔ ku jek lɛt yɛn ti jiäk a gɛn Nuäärä kun. Kä yɔ bi tha̱a̱ŋ kuec wä wee kui̱c ɛ kɛ no ci tha̱a̱ŋ kuec kɛ kui̱c. Mi kui̱c ɛ jɛ tha̱a̱ŋ kuec ciec ɛ ben kä television. Kɛ wä nɔ ba kä ka̱n on him. Ba kä ka̱n on Cɔɔl Nyajuɔk bɛk ba kä la̱th jɔɔdɛ. Kɛ ɣöö la kɛ ɣöö cä public cä jɛ serve kɛ mɛ naan lorɔɔdɛ. Rɛw dɔ bä kɛ kɛn yɛ ti la cual kɛ pastor rɛy luaak Kuɔth ɛmɔ. Kɛnɛ di̱t yɛn di̱t diaal mi ca yɛ ciöl duɔl i̱ yɔɔk tha̱a̱ŋ kuec jɔrɔm. Ɛ cɛ yɛ ku ciöl duɔl yɛn diaal pastor ɣöŋu. I̱ bia thuɔ̱k ɛn da̱a̱n ɛ däk cieŋ bia jɛ bi lar. Bia wä dual. Bia wä dual kɛ wä wä yɛ thuɔ̱k lar. Bi wä ruac ni yɛn ɛ cot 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 kɛ dee yio̱n di go̱r kɛ thi̱n mandiɛn. Te ni yɛn ɛ cot cot inɛnɛ. A lɔw ci yɛn bi thuɔ̱k wi̱i̱ a lar kɛ yɔ cia ben kä ɣelɛ ga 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 kuäär ɛmɛ gar ɛŋɔ yun de ɛŋɔ yun tha̱a̱ŋ kuec jɔɔrɔm nɛ cäŋ a jiäk nɛ nɛmɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Kɛ yɔ ci tha̱a̱ŋ kuec yɛl ɛ nyɔk ɛmɛ cɔɔl ɛ yɛ bia kɛ bia canɛ bä duɔl. Bia wä biɛt ɛ lik. Ci ri kɛ mun. Te ni nyinkun ɛ wum wum inɛnɛ. Ɛmɛni a pastor ɛn pal Yecu Kritho ran Nazareth thilɛ mi wɛ lar. Cɛ lɛr rɔɔdɛ na tha̱a̱ŋ kuec jɔɔrɔm ma lɛt ilat mi gɔaa lo̱ŋ. Ni a luak Kuɔth ɛ ti nɛy thi̱n go̱o̱r ɛ yio̱w bä thaat ko̱o̱m mi cia moc mi cia kɔ luak ɛ dɔ̱k ɛ yio̱w ti ki̱n wäl. Dee thiër da̱ŋ diɔ̱k dee kɛ wä kɔk. Dee bap dee lat kɛ mɛn ni a thɔk kal dee yom wek ɛ bap. Ala wä bi thuɔ̱k bi wä päl i̱ laar yɛ kɛ wä ba liɛl nyimuɔɔr wä moc kɛ lo̱o̱n ɛ tha̱a̱ŋ kuec jɔrɔm bi luak Kuɔth ku lɔ moc kɛ thiër kɛ jɛ. Ji̱n yal der Nuäärä mi di̱t ɛmɔ bi thuɔ̱k wä lo̱k ɣöö lar yɛ kɛ ɣöö tui̱ kɛ ɣööc mi bɛc, tui̱ kɛ jiar mi bɛc, tui̱ kɛ cul mi bɛc, tui̱ kɛ nhiaandɛ bɛc, tui̱ kɛ cul mi lo̱ny. Guic yɛ dɛn dɔk rɔ nɛmɛ cɛ däk a rɔm gat jɔɔr rɔm dɔk rɔ nɛmɛ cɛ däk. Ni ɛmɛ naŋ a wä duel wal ala wä tuɛl ɔdan a wä thäk kuec ala cɔl i̱ biɛ wä lan i̱ jɛ bi wä däk ni jɛ piny ala liɛm. Bi wä däk ni jɛ piny ala go̱r yio̱o̱ni. Thäk kuec gat mal dee lan mi gɔaa lo̱ŋ ji̱ lac da tok ɛ gɔaa. Thäk kuec gat mal dee lan mi gɔaa lo̱ŋ. Ram a dee jɛ kulɛ lar ɔ ciɛ ji̱n kuäär mi gɔaa dee rɔ kulɛ pa̱k i̱di. Ni ɛn juey ri mɛ te puɔ̱ny nɛmɛ mi wëë rɛ wä lot ɛ puc bɛ pa̱k ciɛ moc kɛ wäl ɛ bä wäk ɛ matu. Ɛnɔ kɛ dee guic dɔl ɔmɔ därɛ kulɛ wä ɛ gɔaa di. Dɔl mɛ ya thuɔ̱k la thi̱n kä bi pa̱th thɔr wä lar i̱ wä nɛnɛ. License ɛn bee la lɛt kɛ nɛy jakä kua̱r cɛŋ kɛ dan bä ɛn i̱ bia kɔm wä kɛ ta̱a̱m mɛ go̱o̱r nɛ yio̱w kɛ jɛ. Ɛn kieth ɛn da̱a̱n ɛ kual ɛ wä lat i̱ dee na kulɛ bä tek bä wä riap bä wä da̱k la liɛm yio̱ni. Ci tha̱a̱ŋ kuec wä gɔaa bi tha̱a̱ŋ kuec gɔaa bä gɔaa bä gɔaa bä gɔaa. Ni ɛn ben rut kɔ ëlɛ yɔ. Jesus canɛ kuäär kua̱r kɔ tɔ jak jiak tɔ tɔ luäŋ nɛy kɛ wä bikɛ gɔw wä. Ɛ what wrong with you ya? Mi luni ɣöö yɛn pathɔri kɛ yɛn di̱t Nuääri diaal kɛ yɛn däk society duŋ Nuääri mɔ. Kä Gambɛlɛ kä Ethiopia kɛ yɛn däk tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö thuɔ̱k yɛ dan ëë la la̱rkɛ cɛ pëël kä yɛ. Kä mi ci thuɔ̱k ku pëël kä di̱t kä ci thuɔ̱k cɛ pëël kä pathɔri. Society nɔmɔ guic dee yɛn ɛ guic ŋot ɛ gɔaa. Society nɔmɔ ŋot ɛ gɔɔy no cɛ ŋot kɛ gɔɔy ɛ society mi ci liɛl ɛ kɛny. Te kɛ kɛn go̱o̱r bi la liɛl kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ.